Dihoka nivistî. Ev rûke hinde mamosta birin, ew mamosta bûn ew ê hîn ber dest û pê wana mezin bûyn, hîn geştine vê pilê. Ev rûke zarbe birin, qutan birin. Vê cayî pisyara mafê xwe nekin, hîn şehdayê den ser wê zulma ew dikin û ser wê tehdayê ew we dikin. Dihoka dixew. Kerîm Berxwedanê çayê xelkê taswîrê dikin. Ev rûke xirvebûna mamosta bûn ber Parka Azadî. Cemaetê tenê xelkî taswîrê dikin. Taban gelek mamosta hatine girtin nûke. Ev e xirvebûna mamosta bû. Bes çinkî daxwaza mûçê xwe kirin ku nêzîkî 50 roje mûçe newergirtîn. Ev e reftar. Ev e sara polîsa dîf min ve ez parlamentar im. Nînera xelkî me. Ah. Bi menşaa mamosta birine merkeza. Kî neşin bijne min. Ev hêzit emnî hemiyê tîne bes çinkî mamosta daxwaza mafê xwe kirî. Cihê daxê ye. Cihê daxê ye. Ev e ber dergehê Parka Azadiyê nû ke em ê li wêrê. Taban piçeka ewî diyê kete tê de bi menşea mamosta birine merkeza. Merkez xebat ew e li muqabilî ewî diyê. Belê rêza wê. Taban memnû e jî ragehandin bêtin û taswîr biketin. Û em tuhmetbar kirîn ku ev xelkê heme bi hizbê tînayne ser cadê. Ma'l ilm ev e mamosta ne gelek gelek ji hizr û bîrin hizbayetiyê jî master in. Belê kak Ezo mamosta ne û fermanber in fermûn. Piştî mamosta xir kirîne di menşea de û birîne merkezê şurta. Em gel cêbecêkirina yasaya dayne. Lê ew yasayê. Parlamentar e. Parlamentar im. Çêd bitin bo min çêd bit bira. Parlamentar e. Bo min çêd bit bira. Bo çênabit hewiya min îşa bide gel wan. Çêd bit bira bo çênabitin. Ew asayişa medenî hate me. Hewiya çantayê de. Here bira. Here here min niyasan. Bêje bêje. Negotiye here ma. Gelo min newde te naxve? Naxve bira. Bo çi neçim bira? Bo neçim? Birayê min bo çi ez neçim? Bo çi neçim nûke ma çi mişkîla te ye? Ez parlamentar im. Hêvîdar im ev nûke ser layfî xezin ken yê. Çinkî diyar e ev e hêzek hat dîş me wergirin mobayla. Hêvîdar im ev e nenûke rêgirî li min kirin. Baş e birayên min. Bes çinkî dê riyê rastiyê veguhêzîn. Birayê min, bo çi ez neçim? Bo çi ez neçim? Bo ez neçim? Ez dezgehekî emniyem tu dê dewletek wedî. Kîj dewletê? Kîj dewleta bu zabit kara me îttîham key kîj dewletê birayê min? Were kerem ke me îttîham ke kîj dewletê? Hemiya çit bira mubaşire. Cihetê emnî min îttîham.